friends, good morning. In English, chag idli mantanilla. Ginna pura ready aatne ne tuji. Nula deetne idli mantan. Chag pudi cha. Idli ready ante. Eat purchase malta. Hi friends, enklete illag batamma nillag. Molen tule mal battade pelene alege. Alge busy. Oler baba ijjer kottara last time analpa kodala hakittune. Hakitte alpa baba nan alpa naadonnulal. Baba ijjer magalpa. Baba ijjer al mallatir baba. Idnan chelli apne tar malla perige. ಮಾಲ್ಪುಡಿ ಕೊಂಚಿತ್ತ ಚಿನ್ನೊಂದಲ್ಲ ಅಮ್ಮ ಅನ್ನೆ ಅಣ್ಣನ ಕಾಲು ಮಿತ್ತೋದನು ಸೋಜ್ಜವನ್ನ ಇದು ಜೋಜು ಹೇಳಣ್ಣೆ ಬಳೆಂತುಳ ಅದೇ ಬೇಳೆ ಉಂಟಿಯೇ ತಾತನ kan Jepuni. Dada Shaki golf jali polo. Oh, bubu masa kenapa punya? Bubat yang cabut banyak. Ya, popor. Oh, tak boleh. Jangan boleh. Shitty lagi. Lesan can percaya nu pura. Halan parir kor lem aga. Parla. Di halan tu nulal tule. Oi. Pura tu cenulal polo. Si fata pura tu punya ala fata na. Oh, dere di tata ne riku baki dah kira lepuk jadi kes. Apa lah? Awamma, papa, tata. Wanasanto nulleru kori gajpu lishu itte ganji korodu anna poppa wanasanto nulle alle gonji gombe dikundu ancha ittu bari kushi ali ganji kondaru tuleyan madrengi dite sho I think it's blur in the camera in K. Mobile to on the bit. Lishu? Chaya. Yan cornflakes mal prepare bechamantanule and first time tinpuni cornflakes in Chavanding gotuji. Ekad at a supermarket podita and at ka supermarket gun salpet ranchade tomatini. I didn't cut. Ite animal prepare becha antanulle engottu ja husband bandiri inche pandu are pura gottunage tinterige ancha per becha antandulle tulendu cornflakes te tonini undu quality dakla goodness inside cornflakes original ge lishena madri into janullalu ite ancha prepare malpul mantu kortir First, in a part, okay, conjure shakkar barrel, pear maitana and betch a pear. Then pear with a maltan, and that's a barrel. It's a complex into the father. Oh, mixture and undi. Mixture it. Now, oh, we shall board get umbe. I said to make a sakkarella badia. Like paper. Lisha corroding ink pet to the con purso di jande. And a pair my pike. Pair part on the left. Baba ever found. Baba again doing Kijamagalapaga, irregular daddy Lamatrana. Nepotu. Bari bulpu, board no putun go to jam, putun baby. Dojo, Lacra, the neither than Chaputune. Very potta and he on the laria. He repotuja.
ತುಳಿ ಶುಕ್ಲ ಮದ್ರೆ ಹಿಂಗೆ ಊರಿಪ್ಪೋಡಿಗೆ ನೀನು 4ನೇ ಸರ್ತಿ ದೀಪ್ನೆ 2ನೇ ಸರ್ತಿ ಇಡೀ ಮುದ್ದೆ ಮಂತೊಂದಲು ಐಕ್ ಊರಿಪ್ಪೋಡಿಗೆ ಮುಸುಂಟು ಉಳಿದುಲ್ಲ ಮೆತ್ತೊಂದನೆ ಊರಿಪ್ಪುಗ ಎಣ್ಣೆ ಪತ್ತಂಗು ಅಮ್ಮನ यानिते कईता पिरावु मेहंदी दिए नेल पॉलिश लपादे शोक पत्तल अंतुले ಸ್ವಲ್ಪ ಅನ್ನೆರ್ನ ಕೈಕ್ಲ ದೀತೆ ತಕ ತೋಚಲಿ ಎಂಗಲ್ ಈರ್ನೆಡಿ ಎಲ್ಲು ಬರೆಯರ ಮರತ್ತನೆ PS ಬರುತ್ತೆ ಎಲ್ಲು ಬರೆಯೋಡು ನಾನು ಕ್ರಿಕೆಟ್ ಒಬ್ಬನಿ ಕ್ರಿಕೆಟ್ ಮಕ್ಕಳೆ ಕಣ್ಣು ಮುಚ್ಚಿನ ಬೋರ್ಡುಂದೇ ಕಣ್ಣು ಮುಚ್ಚಿದೇರು ಕೋಚಿ ಕೊಚ್ಚಾ ಮದುವೆ ಪೊಲಿಶ್ ಅಂತೂಲೆ ವಿಶು Rishin chat kulai bari kish Rishu Periji che kar kutan so chat anjan periji Rishu pokren periji re kunyan kunya lega napa putne kunya ta dari ne devan mane andali abi raul na madam kunde renkla madam coach dere foto de polo nata amma or chanchi alpo pamalla popa ಸಂಪಾದನೆ ದಿನವರ ಫೋಟೋ ayana bar puje aitu ucci
ಹಾಯ್ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್, ಮದುವೆ ಪೋದು ಇಲ್ಲಾಗ ಬತ್ತ ವೀಡಿಯೋ ಮಲ್ಪೇರ್ನೇ ಆಯ್ಜಾವ ಇಲ್ಲ ಎತ್ತಿ ಐತೆ ಸ್ವಲ್ಪ ತುಲೆ ಲಿಶು ಶೋಕ್ ಜೆತ್ತಲ್ ಬಸ್ಸುಟ್ಟು ಇತ್ತೆ ತುಲೆ ಅಲ್ಲೇನು ಲಿಶು ಹಾಯ್ ದಾದಾ ಕಾರೋಲ್ ಇಜ್ಜಿ ಮುಲೆ ಕಾರೋಲ್ ನಾಡ್ನಿಗೆ ಮೇರೆ ಕಾರೋಲ್ ಹೊಲ್ತು ಮುಲೆ ತಿಕ್ಕನವ ನಾಡ್ದು ಬಲ್ಲುಂಡತಾ ಉಂಡಿಯಾ ತಿಕ್ಕುಂಡು ಕರೋಲು ಮದುವೆ ಹೋದನ್ನಾಗ ಕರೋಲ್ಗೆ ಲಿಶು ಅದೇ ಲಿಶುಗು ಜೋಕಾಲಿ ಆಯ್ತು ಮತ್ತ ಹಾಯ್ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ಬನ್ನಿ ಮಳೆಗೆ ದಾದೊತ್ತುಂಡ ಇತ್ತೆ ಬರ್ತದೆ ನೈಲ್ ಪಾಲಿಶ್ ಬೋರ್ಡ್ಗೆ ರಾತ್ರಿ ಜೆಪ್ಪುನಾಗ ನೈಲ್ ಪಾಲಿಶ್ ಎನ್ನ ಕೈಟ್ ಪೂರ ತೀಯಲ್ಲ ತೈ ಕಾಲ ಕಾರಗ್ಲ ಕಾಡ್ದೆ ಆನ್ಲ ಎನ್ನ ನೈಲ್ ಪಾಲಿಶ್ ಆನೆ ಬೋರ್ಡ್ಗೆ ಬಿಸಿ ನಾದಿರಿ ಪಾಡ್ದನದೆ ಮಗಳು ಒಂದು ಇದನ್ನ ಪಾಡುಂಡು ಇದನ್ನ ಕಾರು ಪಾಡ್ದ ಅಲ್ಲಿಗೆ ಪಾಡುಜಿ ಏಪಣ್ಣ ಕೈ ಬಾಯಿಗಳನ್ನು ಪೋಲಿಶು ಏಪಣ್ಣ ಅಲ್ಲಿ ಕೈ ಬಾಯಿಗಳನ್ನು ಪೋಲದ ಆಯ್ಕೆ ಕೊಡೋದೇನು ಪಾಡುಜಿ ಇತ್ತೆ ಕಾರಿಗೆ ಪಾಡುತ್ತೆ ಕೈക്ക് ಬೋಡು ಪಂದ ಉಯ್ಯಾಲೇನು ಕಟ್ಟಿಯ ತುಲೆ ಎಲ್ಲದೂ ನೋಡು ಎಲ್ಲ ಪೋಪುನಿ ಕುಡ್ಲಾಗ ಹೊರಕ್ಕೆ ಕಟ್ಟಿವೆ ಗಪ್ಪ್ಯರೆ ಅನ್ಪುಂತುಲೆ ಅಲ್ಪ ಓ ಇಡೀ ಒಟ್ಟಾರೆ ಉಂಡು ದಾದ ಫಿಟ್ಟಿಂಗ್ ಬರ್ಡೇ ಏರ್ನ ಬರ್ಡೇ ನಾನು ಮದುವೆ ಬತ್ತು ಶೋಕು ಜೆತ್ತೆ ಅವಾಗ ನಿದ್ರೆ ಯಾರು ನಿಂತು ಜೋರು ಬೈ 8 ಗಂಟೆ ಮುಟ್ಟ ಶೋಕು ಜೆತ್ತೆ 4:30 ചെയ്ದೆ 8 ಗಂಟೆ ಇಟ್ಟು ಶೋಕು ಜೆತ್ತೆ ಅಂಚ ನಾನು 8 ಗಂಟೆ ಆಗಿದೆ ಇದು ವಿಡಿಯೋ ನಿಮಗೆ ಏನು ಮಾಡ್ತದೆ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ವಿಡಿಯೋ ಇಷ್ಟನ ಪ್ಲೀಸ್ ಲೈಕ್ ಮಾಡಿ ನನ್ನ ಚಾನಲ್ ಫಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ನನ್ನ ವಿಡಿಯೋ ತಗೊಂಡ್ರೆ ಪ್ಲೀಸ್ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡಿ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ಬಾಯ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಫಾರ್ ವಾಚಿಂಗ್ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ಇತ್ತು IPL ಮ್ಯಾಚ್ ತೋಡಿಗೆ IPL ಏಪದ IPL ಕ್ರಿಕೆಟ್ ಪ್ರೇಮಿ ಎಂಗ್ಲಿ ಸೀರಿಯಲ್ ಪುರ ದಾಲೆಜ್ಜಿ ಮಲ್ಪ ಕ್ರಿಕೆಟ್ ಓಣಿ 2020 ವರ್ಲ್ಡ್ ಕಪ್ ಇಂಡಿಯಾದ ಇಜ್ಜಲ್ಲ ತೂತೇವೆ